Bore da. Jyst isio diolch a llongyfarch pob un o'r ymgeiswyr nath gymryd rhan yn y gystadleuaeth ddeiafol leni. Oedd o'n fraint i mi gael beirniadu, ond bob math o sgiliau wedi cael ei dangos. Diolch yn fawr iawn i chi. Helo, siwr i chi gyd. Llongyfarchiadau i bawb sydd wedi cystadlu yn y gystadleuaeth coginio cacen neu deisen wedi addurno. Diolch arbennig i'r beirniad Nina Evans-Williams. Os ewch chi dudalen Curo'r Corona'n coginio, fe gewch chi weld i gwaith arbennig hi, felly diolch. Llongyfarchiadau i'r buddugwyr ac eleni yn gyntaf ac yn ail, mae Gwen Davies o Gangen y Garreg Wen Ceredigion, ac yn trydydd Betty Miller o Gangen Nantgol Meirionydd. Llongyfarchiadau i chi'ch dwy a llongyfarchiadau bawb nath gystadlu. Diolch yn fawr iawn. Pob hwyl. Ta-ra.